Ese día, pasea kita na Barrio del Kiniput, donde tiene cueva y tuburan. Este es DJ Blue del Magic 95.5 Zamboanga y este el primer adventure del Team Viajero para este año. Ven ya! Este el Abolladero Cave and Water Spring, que puede encontrar na Campo 1, Sitio Masaba na Barrio del Kiniput. Limitaw lang el quien puede visitar y baña aquí, siendo gente ancho el lugar. Mas mejor si anda ustedes temprano. $350 hasta 500 el precio del cottages. Pero si hindi ustedes usa con el cottage, pagalang ustedes 20 pesos si banya na spring water. Si quiere también ustedes proba entra na cueva, 50 pesos lang ustedes paga. Medyo challenging lang primero por causa jutay el agüero deste. Por eso necesita ustedes mankamang. Ay, mangkamang. Okay lang, kamang. Pero ano, si Ate lang kita dito. Saan ka talaga? Diyan ano, eh, maniki. Eh. Este araw na kami na sa ocho ni Abwa, Tantulo, yung nakita sa. Yes, ma'am. O, pag may tormento, ito mangkamang at kami. Ito ay mga pasada, pero still adventurous lang siyempre. Yes, ba, Ate? Ha? Ba? Hello. Amo just tagusa ko ma'am. Ma'am. Okay. Smile. Isa pa. Oh, amazing. Hi, sir. Very nice. Bawal lang naman. Bawal lang. Amay na sila. Diyan na kayo, Pogi. Pogi? Eh, para ano? Okay. Yung Picture, ma'am. oxygen. Amay silas? Yes. Okay. Oh, picture, ma'am. Oh, nice. Oh. Oh, wait lang. Okay, parang na-tunnel to. Labing. Pikas ako muna ngayon, tayo. Power Ranger naman, sir. Ignos. Metamorphic. Ano, diyan pa ka uno, tres eh. Pila ito eskwela? Si ano ako dito? Si ano nila? John, ano yan mo, John? Si Kamea puede man-conquer con esta cueva, kering-keri lang si ustedes el challenges aquí. Ay, nice experience. Thank you so much. Yee! Amo ese el di aton adventure aquí na Barrio del Kiniput. Manmiraan kita otra vez na otra presentación del Team Viajero. Muchas gracias.